Monchumurigire bono togoteba na World Radio Day litukeri wono lyo kunyara kunyura na gucengerenga ki emyaka emyemo yabireke goetana muno aso kunyara kunyura abaralia abechirendi abono babere bakokuria bya ane muno ase litukeri galia chingerwa chinsemu ane muno ime ye county ya Kisii umujego no kolekana sobagani yomo aiga sorgongorwa gusina ukwani andonzi ya sobereta semargoba yabono chinga kichini ko kwaligania SMS mangana mayanya ro kumanyigati ya rito abereto kwaliganiria kurwa semambia rengentambe goika litukeri gabono chinse chiga chawon margoba etogotebna Eve Valentine nekrabonde tukelimo asokunyargo chigo chengana abana bali ba Kyumbu all nessence media ya Kyumbu obono litukulia nkyo etibya Ndizi TV kubotera namuna abwatani bande barachi kubatalira sense mejo ya Kyumbu asana ko abori koba oyo masegati ya baliya togochwekera nense mejo lituko olyankya yo ngati ya turakone kolenda sobono moncho muligira semambya lengentambo ikabona bali kibaito batarre chinkongo chonsi imene isikorongora gusina bwe kubatwaliganeria mange ayobona aseri bwango chikoko sansamuranira nagokomanya aseri tukeriga liya ajumaine wekutowase kubabuna nigo kuboli kuganda tukurwegwa ase kurusi wabisi ko mukonyo mo governor we county ya Kisii Robert Mondo tukubwatira nere irikonyara ko enekya ngiryogi amune chibicha goikerera senchira yobo ikirano nigakuruko Petra ni Mokeira tubwati gotera nsembili mtandao nsembili ya Facebook na bogo tunyora abuna Ndizi TV News Digital na boga nsembili ya YouTube tunyora abuna Ndizi TV News tangani kege matonyora mangana yo senchira yoko ya chota. Onyanchasi abasinyire bakwenda once they seek the fresh mandate to elect a new government. Egati yaba MCM ye county ya Kisii babekirese yoko murusi abisyo mokonyo mu governor Robert Mondo asaba MC ba UDA batebironye ga kurusi wobisiko ikanarati neragendeka. Hatuwezi kukubali wakora, majambazi, majangili ati wajifanye kazi yao ndio kutatiza wananchi, kuleta maafa, kuleta kuaibia na kuharibu maisha. Hatuwezi kukubali. Ege kurogochia saba sari mu waziri bobolendi kwime kithura kindiki watebire teriko chikoba buna botambe. So when we get hold of you through the vetting and authentication by agencies, my brother the DCI will look at the forgery aspect, as will even do the forgery aspect, and will try to recover the money you have been paid. Oroboti ni gorokoro kibuna abakoriye meremo kiri bubere beserekari nigo barige twasogo tumeka certificate cy'obuli mona bono nigo bago chikoliki bona gwakana kibaza kiri babeire bagwakanwa. Monchu muligona istaranse ketu manya senchera yobo ikirano ENSA yabono margoboli tokobwatanere ko nekinanko yanyorora goitira sumuno ahwimanyiryo igakuru kwa Lydia Mose iretira n'inchinkuru kwa VINCENT ONYANCHA. Emesi amangana muyetoko cha kana roboti ruwabene kubwatekana abuna no kwemurungani okubona kwa rokane konekigwa korwase gati ya MCA imeye county ya Kisii gati ya MCA baremero 5 no yomoni gobono babekirese iyo gotaka kumurusia bisi omokonyu mu governor we county ya Kisii Robert Mondo kolengana ba MCA ubakora gono MCA we wodi y'ikinu kirivusio cha oyokirani ngani iyo bosi bwe bunge maga yokira nebi karo byaboli tukoli rero nigobono bate biro omokonyu mu governor igare gati ya bali ebitanga so mu governor we county ya Kisii asoko nyargo ikirania amagendro amone mirobiri ngake chibo igoni goba motebiro buna omokonyu mu governor Robert Mondo nigaroka ne gutumeka bube abisi ayane bona sobo koribwe county ya Kisii omulikeito ndemo Steven na roboti rwa senchira yoboime litukolia rero nareta emotion yase ebikaro bito byepunge ya Kisii county ebyo komorusio bisio mo deputy governor Moske Robert Mondo asengencho akorere ibintu biri mamincha namachika ita Kenya namachika ito aliago turase county ito ya Gusii igo amangana arese emotion yeganareta namangana atariasia saritangani na namangana abwenende kokonya na kwenance kororanga ngonyora turi services chingia bune county igo sabakuwa niko chia sabantu baito tuanjere gose anjere punge ya Kisii county etere emotion yane eje debate nande kuruoro abapunge manyoreri bagali ogwaka chikura korengana nebintu biri nabe nkobibeka ase punge asege ikarege tangani ge bunge ya Kisii kyo mwako yo magaye rusa
niga agenda entangani yaba abisio mokonyo mugavana wa Kisii Dr. Robert Monda asomoswada goko murusi asekerogo bekirwa se bunge nande togoteba ng'a togochikoba very objective yani togochikorigereri eng'ane yeiga esengencho ne eng'ane bwato bolito mono igo togochikorigereri tokore amang'ana yaiga bune katiba ya Kenya erato guide ne standing orders che county assembly ne county act ekegiare tuno mheshimiwa igota ria baheshimiwa ba deciding anki bago chakera omheshimiwa oyo moro chengegente ketiga toge chakere okereta before the floor igo goikatoge korere mirimo koreng'ana nensemo yagati aba MCA 50 noyo mubabekese yasenganeye nigo bamochio bokoreri ne chimbwa chia bwango iga chia Monda kibagoteba nigo chire getango kyo goikirania obokoreri ime ya Kisii ntubuna members gotochikorigereria amang'ana ayo kinly na inde tomoe chinga ki defend erinde baadaye tumanye ko akachikura kumurusi office gosonye gegotoka tabwatia magoso ati gufuria kore gasi yaye asengencho amang'ana buna yekerago cha gutwara a lot of tension ya politics gonta gete ko buri mugavano ito Paul Simbarati asuke kando atiga members of the county assembly bakore gasi yabo erinde onye bako mutomanka ayeguri baga yogo choro mo deputy governor urakore gasi igo amang'ana are se emotion igana reta na mang'ana ataria siasa ritangani na mang'ana abwenende kokonya na kwenans kororanga ngonyora tore services chingia bune county igo sabakwa ni gochia sabantu baito tuanjire gose anjire punge ya Kisii county etere emotion yane eje debate na ande kuruororo abapunge mbanyoreri bagari ogwaka chikura korengana nebintu biri nabe nkobibeka ase punge ekikera bwati nengane yegutakunwa sobo ime bunge ya Kisii Dr. Monda koegwa libagari okwegerera ekuragwa kwa senganeye ime bunge ya Kisii na eisegweta koirwa se bunge ya Senate togochikoba very transparent yani togochigotwara obogwazi kero monto narwo bosibore na mang'ana moratake komanya bune public more allowed within the law koyasabanga ebintu ebiga mwaretire na into tiatobrigereri aba CECs bali baetwigas n'aba chief officers bako implement chief budget chitokorosi onde bwensi otari gokoregas onde bwensi ochakira mang'ana corruption na barabu mang'ana buna yango chare assembly tobatomeka elinde to abantu bande mirimo bali clean and bali ready okorera abananchi emirimo asege ikaria getangani gia ebunge ye county ya Kisii asoma kabechi 2024 nigo babekire bene bune kirenge getangani no korigererio bokoreri bwa abisio mokonyo mo governor bwa county ya Kisii Robert Onsare Monda asotere bune sabali nigo yachakire komurigereria sobo ime sare guri bagare konyara kobaga kwegerera kone nigo batebire buna babwata mochai saine yoko murusia service ko reporteria Ndizi TV korwasa magacho a Kisii County Assembly area tariane Ndemo Steven Biamuno omurikito Ndemo Steven asorobochi rwasenchire yoboikero no gotigera boigo moncho murigira sengane ngabune yo nego chinga kechigati ya MC bali bakuru asomo ulibwa UDN nsemo ya Kenya kwanza barokane ko mochia omo MC yukrifsio cyo yukirani ngani yuase bunge asokane ko murusi na kumwaka isiko omokonyo mo governor Robert Monda se county ya Kisii kolengana na ba MC abukuru nsemo ya UDN niko batebire buna onye Monda kago chuwa kusiko kuru asobo koribwa yebuno mokonyo mo governor na boigonere biya omo governor we county ya Kisii Paul Simbarati kunyara gwako isiko ribono bochorio bo yabo nyara gokorwa anase county ya Kisii omurikito Mirded Mumanyi na roboti rwa senchira yobime mageganya nsemo yaba MCA wesokya emambia lero gochakya engana yokumo aka isko omukonyi bw'omugabana bwe county ya Kisii Dr. Robert Monda ni gobono ensemo yende yaba MCA besokya na kugikelya engana yo asebatebire nige ngana yo erachikobeka county ya Kisii ase ebichembege kolenganiwa buna nigo county ya Kisii yalekanire asama tukabwangoiga gewasananya ase chibura buru lakini bono ogustuka kwane ngoli narwa mheshimiwa junior kolete gento kioko imbie chieyo minto mo deputy governor na gente kio ntomanye tinga igakereta ngo deputy governor nzachinde nero gerete indombi okolekana ase Kisii county kwa sababu mo deputy governor tabugati kende gionse omuntu tubwate gwara ndoviso gusaini chibese chiacha chie county government no yo minto governor Simba wono twareka ni Kenya ngima achi county 47
Kisii tari magenderero atakere gukwanwa namang'ane bitina kurumambia mpaka marogoba ronkuburia abana baminta abatochorire 71 tora assembly gari nyuma tutaragikorete egintu ngi tutawikaransira ase egintu gekurukwa ekokasi yaito ntutweka abanyene tuborania amaswali aya ngakibona acha abaiga turegaiga mbali tutabigite sei as impeachment yayo kurusi monda gekogera ntumaite monda na arati ebaligite kerogo bono onye gasi abasinyire bakwenda bonse they seek the fresh mandate to elect a new government. Nigo aba MC abo baburia omugabana bwe county ya Kisii uchako murekerea emagenderero mono egati yabo chibasari amona yande amange likalio kumo aka isiko omokonyi oye abantu ba Kisii county mwaraji baraji ko ba commission mugabana akamnyokane biragita obeka wakebicha osoka chibara chi arenge side ye chibara 170 abantu baito ba Kisii county mumbuga testo buri mugabana na kaichi bara jiri arente biragita akachibicha kaichi ikeire goikarero iga ntuwaenda umutieni wari kurutwaenda chiwodi chito bakanjo mugabana no arenge bwone agasoki chi form chi basari tukabana baita bataka chintakana agatabana in 2 weeks time chi wiki ibere ando amide mosokia mariogia yu akwanete na chi basari ngo soka chire rero nango kwana iga abana ba Kisii county bonse pi mbaranya ojibesa Kisii county basari abantu batori chibesa n'abachumbe baito kaichibesa chechi basari chire chi Kisii county government umugaba naboke untaite gusabanga tutiga mangana ya mariogi tutiga mangana echisegi tochichamo n'abarayi bari tuakire tuchikura to make sure nga tu deliver to mwananchi orio kawaida because mwananchi orio karase chi ward insari tamanyite chisegi chitu n'abarayi untaite gusabaiga tutige konya kurwana chisegi chinge tutwara maskanisa abantu bari batuagire chikura to make sure tu abakorera ya AMAYIA Nigo boigo baganya engana ye budget kubekwa bosio ase ogokonya abamenyi be county ya Kisii likali chinsegi. Sasa ni wakati wa kuhakikisha 40 milioni imefika kwa mwananchi, sio wakati wa kwenda kuvurugana pale kwenye ofisi. Lakini rende atari gwanja kachore tu atika na mangana siasa oirio budget abe manager akorera abantu emirimo igo rero ntwarora impeachment motion kegocha ni iganga yaye ni intimidation tarikende Kisii gichabeire wega tutaya expect na Kisii ngocha kuba cyarenge Kisii county ege ko ro mugusi no muntu utaragiete areme akore kuri sebigeri bya yaragere bontu atagire kubundisa abana baito boke bago okorengia nyone sese yao eriyo tugetokona kwenye bundisa litukeri monye boli ndagera tegokori Kuripotera egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanye na go tigana yubono omwicho muligereria ambye muno muliketo Mildred Momanye hasorobotirwa senchira yoboye kiranu nigo chingo kicho kubolgo kwa rokanene anego chasa bwatani obona ba rokane ko bachiteria no kubaochera bwatani baje omo governor we county ya Kisii Paul Mbarati maiga yokobora kumuliki ose blog EYEMO aserita Esbon oyibone gotebekana obereka boleta sege kani gobono ensemo yabaigeri bakora wana George Murarabwa kuma babere bawe sokia na komochi abanyanyimbo asokunyara go tamurikirege tambukirekyo asokunyara kobora kumuliki yo nigo chingo kicho muranya reka goteba bunani gogati ya bwatani bayo mu governor we county ya Kisii Paul Mbarati barokane kolegwa ko bwatekana na mangana ringetege siasa engana bona baburi abanyanyimbo kunyara kumulikirana kubekana gutinyo bulende ase serikali ye kase yosabwatani nabo igo na menyibe county ya Kisii asogote yabuno bulende go bwarokanire koirananse to bring a picture that indeed Governor Simba Arati has a militia and he wants to do what is not in the confines of the law. To cover the Nyakembene incident. What happened in Nyakembene? We are calling on all these agencies, the police, the DCI, IPOA, the internal unit. You took statements from our clients. You took statements from myself personally as an advocate. We are calling on you to bring out the results, or rather give us an update of what the statements from the Nyakembene incident, the progress you've made in the investigations, and the report to be brought out for the Kenyan citizenry to know what exactly happened in Nyakembene. The other shenanigans are just a cover-up. Kunga political profiling kega ndrete igaiga Kisii county. Ondebuensi ore passive kobanga numuntu kubwata na gusumu bwata ni His Excellency Paul Mbarati ni gaga ndrete kominya kiwa ni gobaga ndrete ko tajirwa inse na goikira ni gwanga mbaba ise kukwana
eyue korokananga the national government and the apparatus the security niko bagenda takutumia chinjira au chogo profile abantu bali bakubwatisia omosike his excellency Paul Simbarati niko twachira se abali bamangana togo chikomochi ngane yiga esababu abantu bonsi pibale sense ya Kenya niko bakaniri kora unelichi ichiko ndiyo liko tebanga muntu abwatwe tabaise ko presented before police station esbon mochamani ngabwate tu akara abera asitutamanyiti kyara ntwigete paka Kenya police station to komolinga ngayisbon mochamali abwa sato atato gitaro ekarbaro dinga we are taking action na libaje teko tebanga maene mbaro bakorete bamubwate those arrest kiganda teko koreka boniga night arrest kiganda teko ba instituted abantu bande mbaro list ya na investigative agencies ba leaked to the public ngabanta abonsi bare se list yeyu niko batakere kubwatwa ne sababu yo kabakubwaterwa ne linga niko bakubwatisia his excellency Paul Simbarati na gotigana yubono mwancho mulike nigiri tukolia lero lyamanyekanete litukolio kunyora nabo igamangana lengete radio gose World Radio Day ebolo lyachengerwa chinse mu awasa bwatan aho besokne kunyara gukwandenga nijo igoro enchira chiredi cyabere chikokonya ne kuru cyacagete aseka kemya kemeyemo yabere kegoeta chigakye chini gobono moteni mo ne kyombe kili cyabali kekamanyekante Media Council of Kenya seri tukolia lero ayikira ne meya county ya Kisii mu cyobo songa sabanyara gusanga nabaralya na gukwana enchira chiredi cyabere chikonyara gukirania amangana toburalya jinga kichini go moya nyara kubolya barali bali balenga ba cross chinkongonta se myaka ya maiga kandi ngobwaterana bali nabaralya aho bono baguchaka bono na kwebwatania asense mu yoboralya aso kunyara ko manyana ko bwatoko bakubune nchiremo yo kunyara wekera ni chimbo cyoburalya kirya kiganiriye. Now I think we have almost everybody has their radio stations. He says that we have about 33 frequencies in the Kisii region, at least not less than half of them are local radios speaking full time in that language, isn't it? So I think really we have grown. But nevertheless, as we celebrate this, is the power of radio. That while we have social media growing, everyone of us is on Twitter and WhatsApp and all that, what has changed is mostly the medium of receiving the message, that we can have a lot of our Kabambe phones now have an FM feature. That while you sit in the car, we have an FM feature in the car. You can quickly go online and listen to online radio on your phone or tablet or computer. And I think that has been, but still in strategic villages we have people who walk around with their radio, isn't it? People walk around with their radio when you go to herd the cows. In Kisii, the people would do, when they go to plow, when there was land, now there are more houses and land to plow. People would come and they would put ahead of them pale mbele kidogo wanaweka kibuyu cha uji na radio. Kila watu wanainama wanalima, they would stop there to gulp a cup of tea and listen to something. Oh, it was porridge, and proceed, isn't it? That's the power now that we work with radio in the pocket. The realities of radio for information and entertainment has not gone down. So as we sit here to celebrate, we reflect about how the airwaves have been opened, how now we have more access to information, and how we have more and more universities offering training. I think in those days, as like Karen and Fred remember, I think KIC would take about 30 people per year. And sababu watu walikuwa lazima waende KBC. Watu wa radio ni wanane, watu wa TV ni wanne hivi. I mean, that's all we had. Anything called media trade, that's all we had. They would have an intake of 30 to 35 per year because Mwanchumundu chikonya roboti ruwa senchira yobo ikirano chikora gaisato chiabo tugokorenda bono kubwatekana nebiro mwanchu muligereria aboroki wawetani 50 kurwase skuru elia yoboroso ya metemberi tukoria lero gobanyara uniform kurwase kiombe kemo ekiombe inse ya Joshua Nyarenji Foundation abwase banyara ko kerege tambukire kyobuno muri keito dipona sanya agotomanya Kongwetera chinge chito tole nonye ne chindagira bana bakurinchiri gotoka yagera twambigeka kugura chi uniform kaki mbia mana soto inyora asengincho okongura aseito no bongo Imeye wodi ya Kegogi ebunge ya Kitutu Chache North omusamaria Joshua Makori Nyarenji omumuro bwatwa moyo bwogokonya nigagenderete gusira chisemi asabarokiwa Ritukoria rero nigabwa tukobokonyi uchia sabarokiwa beskuru yoboroso ya metembe anene bali chintakana na bali bakuru chinka chitali kwenyara haso kubasegeta asa masomabo asa marieta ngoro kusabina nyamuita nyari ikenyorone kegete metembe
sublocation bono twatebire mbiyamo na Joshua Makuri otokonya ira abana baitu gaki obaire chi uniform tiganya samo sesenie asogo konyo ka toinyoire gocha metembe akonyira abana baitu abaire su chi uniform babekire. Asante sana aso mushimigwo yo itotoire binte bibi abana tuchandegete na kuruororo naba obisa babajira ko toye bintebi baira abana chi uniform basese ni kunajo sese ni gwe ababwatani bekembekyo nigo banyara koerera eganga yabo yogonchureria ebinyoro maega yokorera oboremeru asabe buri kubwatekana no gokonga kubogima ero twacha se skuru yega ya metembe ekero twanyoreta abaiburi babwate ebirere binge gochia abana babo batabwati chiyuni nonye nekero gwetanchira akanyora omwana eyune ebutogete ororo obosoko ororanga noyogo bono tokaranga totarire skuru yega toche tobaire chifuti tukabapima chiyuni twabaletera chiyuni ebikoroto nechi socks asogosire semi na bali batari kwenyara eriogonchureria orogongorwe no kwirania okoboko gochia asebinyoro erio bagenderere gutwara ogosemeria okuya kwa matuko ankyo okonya abana baitu abo bagotara gose batabwa the uniform na mwana nchirete yo ara asome sukuru onye chianga chia ye chikorete chianga chia ye chiribo katandukire chi uniform omwana yo konyora abwa to bosoku erebwe katari kweunga no mwana funsi ara ase sukuru igobone ibi byose byachangeire ogetutu chache no tichisemje to chera ni mayo to wakero yo mito choso makurinya range asoko beko kwa boko kwaye wakikisa abana ambali gotara bosa elinde na balo babeke birengere byabe ase sukuru chisemje to na into bogetutu imukeigoro to kombiti ne chisemu cheito chioncho kaine ya Kenya nkoena na tole no nyensa sanitary towels nko konya tole no nechi school fees nko konya tole no nyechi nyomba kwa gachura abantu bali babwato obolemeru nechi boda shit iko tukabete kere sector paka no na bangi na bejiro na botoko bana ne mebuke eri mwanya kobalirebesa tesira winko ripoteri ya Ndizi TV kurwase skuru yoboroso ya metembe iyo gotuke meje ward ya Kigogi ebunge ya Kitutu Chache North erietaria nendipon Hasanya Mbia mono mulikito dipo na Hasanya soroboti rwa senchera jobo ikira no mwancho muligira no kubwatakana nebiro nganchire nyakiro musumari gabo amangana magia asenchera jobo ikira no ikira ronto gochigo yakora iganyira bondi tukerigeri amanyakantabu na World Radio Day eketo kunyira bono gochingera agochakirwa wechiredi bali tobata na borobo asokonyara kwendekya amangana go ikira senchera jobo ikira no kurwansemeria ayo muno bwimanyerero igakoro kwa Lydia Mose kero kelibono Petra ndira Mokeira ane kibichamu ryo go ikire asenchera jobo ikira tobana nisa tongo manya nanda mange buna bereka okolekana kurochi nkongo chionse semeli mtandao buna wotamba Facebook na bogote na buna Ndizi TV News Digital na bagen semeli ya YouTube tunyore buna Ndizi TV News nyira bono gotuba tse website yetu buna Ndizi TV www.ndizitv.net inyara konyara bono ajuamo na yana mbange twaro boligeri byatomira ne isato chia botuko World Radio Day ikira ngoro kwa Vincent ONYANCHA.